Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja antu ARSA Twitter or mazé de, 8 tarík ariya December or. Te ítara bana cúdu video mazé dóijje de hín no, message yián or mazé lekké de hísafe ARSA Twitter or mazé hoódde hondilla hoilé, mane lagatar, mane lagatar zari asé, mane target, target gorát asé, terrorist ore. Mane zaga zaga héndilla luwai roiyé, héndilla zaga zaga tará nizam mai táikke de eriya goli ore nizam mai roiyé de héndilla alok alok. Alok alok zagar mazé tará cupcap nizam mai nizam mai zaga loi loi tíyai de héçe mane lagatar asé. Targeting gorár mazé mane, taráre target gorár mazé eriya. Arkan state or mazé, Arkan or mazé. Ekú eddilla gorí ore mane taráre 5 taríkka eriya, December 5 taríkka, 65 zon, 65 zon e terrorist ore mane mari félaiye. Mari félaiye ar beca beci mane 40 zonor, 40 zon injured óile mane, gáil goijjé de mane luksan óiye de eriya. Mane tará nore theng hóraf óiye, át hóraf óiye, báinge, moijjé, adá luksan eriya. Adá luksan óiye, fight íbar mazé, uggúa fight óiye de íbar mazé, ARSA dormiyanor mazé de, dormiyanor mazé héngori lekké de eriya toi, Busidongor mazé, fara yián Busidongor héngori de eriya, Busidongor farar mazé ya. Te hísafe añára eçé video mazé dehí de hín no bana, hín de áte diyañta dóri félaiye de hín, mari félaiye de hín ó lekí de ekku arúa. Tóile beca beci kúci ónsa, kiyólla hoilé endilla, añárar, Ruáingar oinno oinno tonzim hoddin hín hono e ham ín gorí faribó de yó no, gorí tó zai faribó de no, kiyólla tará bana cúdu biçaingi fiçi faribó, bura manúic mari faribó, eddúr faribó de. Ei hísafe añárattú itará endilla dahái faredde híyanolla endilla añárar adda fadda, añárar, bafain ókkol héndilla, zindigi guzari giyé de endilla ham honó uggúa tonzime gorí di dahái no fare. Allar dua loiyóre, Allar rahámot loiyóre, e ARSA tonzim ibá, mane añáráre Allaye, din Islam, mane din Islam mosjid, madrasa, mane tíya gorábolla buli hoiyóre mane Allaye ibá de feçai fán lage, tóile añára endilla hádiya iín, añára endilla hádiya ibá eri di no fariyum, añára zendilla fare héndilla, male fare, foicáye fare, ziyán fare, manúic di fare, añárattú ibáre sibi dóra foribó, ibáre añáráre, añárattú, toukid gorá foribó, mani, ki gorá foribó, torki gorí diya foribó. Tóile añára bana dec bidecor mazé sai táile noóibo. Toi e zegín itará fight gorér, añára ARSA r fighter ókkol asé, itaráttú yó de maa baf ókkol asé, bout zonottú bout dhíla kurbani ókkol zargói, onora dekó, onora añára dekír. Toi hísafe yián añárattú beca beci itaráre mane añárattú saá foribó nozor diyóre, kiyólla hoilé dec ekkán faite aite no fa. Te hísafe tará zan di faille añára mal kiyá di no farir. Añára mal dite yó zodi bou gorí dite gile, toi Allaye hácoror din añárar háma dóribo kiyólla. Nizor otón hoó de yián, nizor miçi hoó de yián, imanor dóhon hoó. Imanor dóhon hoilé soón noóile añára yar dec bidecor mazé aiyóre añáráre nuwás foitté dó mosjidor mazé Allar górot nuwás foitté zaite dó añárattú bou zagói. Kiyólla añára suru ói giyé de yián Allah. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.